nigukurigirirwa n'ibigori byonsi. Esabari yo boncherere no murikonya para tu asore ni gataseni ya Ndizi kira historia Alhamisi insa mone Lucia Margoba asto kumera na na boncheria imele siko yorogongo rwa Gusii niko tugusanga na barabo kira boncherere bwabo asbago tumanya nakiba cyagete boncherere bwabo ningi cyagete bakabitege tamkero cyogo cyaka boncherere bwabo nabo ibombire ngo ki ebidyaba bere bakobeka soko nekina boncherere bwabo ngo kinabole kira litko Mancho muri karansa oite elimite sange ase obwabo deterene frida kolene nyora ase sema mitandao ase sema ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeri ya YouTube na bagotonyara gwetera Ndizi TV News ase sema ya website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke kuri rero ni bona atarire imeyo cyobo songo asto komera na no moncherero yiga atumanye amange gwetera obonchereria bwaye karibu sana nje samarite ngoro ku Alfred Omoro mogeke omonjorerio obosongo ga kurutwa kali kero gote abajuakali mbinto kibiri okorosi juakali yongorosi chiko echisanduku amone echisuguri angori peande chiri chiabachokire kubekande biraka kunzi na chiri ripea mbia mana sana bono mwanchi muri na tete komanya ndi gwachage to bonchererio kwika kwao ubonjorerio bwana na bwanzi de mwaka 1984 ayoso mutiobo so ona ugwachage tega igase tori gusase na roro gwachage no na ansere tega iga ayo bonjorerio ona bwasire taiga so ngoko eta maegelio ntomete oboncherere bwa juakali gochakorosie jikebe bunere iga gochakorosie sanduki yebe bunere iga goikotu ale skills gete aya sensemo yago ni ngokwegere ngwana ongegereti agoro ku Mr. Thomas Yangoi Nyagaka oine role ngo ngoje tiengo kiyo karona achereta iga juakali role ngeno mwarimu one kambundi segere mpaka kama yakorosie binde byose kerekende na sege kakenga nana na kikwa nyalta kwa bakonyora maigeli amaigeli yaro na irete ngakienke ingire timeti etatu ngamanya ekero kurigereria oboncherere bwa juakali no bokongu bogo chibwaba ningi kiaga toka imukige tambokero ogachora ngabono notete ko kwaro oboncherere bwa juakali wona sengenjo na chiete kurigereria bangwana baroro kwanya banka uba chire juakali ya magendro bare kokora kuru juakali na njegera akamusa karona na njengendo na nyore engeri eri na bakonyora nje na gwe kunyara bongoni ekero kurigereria ngwa totebiye kwanyore ta maegeri kurwa sono sanyo akabaga gokwa amaegerio ngaikwa beto gaikera mbako gachako mukige tamukiro katabona tigayo igore oboncherere bwa gayo monyene yo mudesto mwako yo Thomas Yangoi na ramo korrete gasi agara karona mo korra matuko makeye miaka 3 iga karoronga sokoro azali kanza gokore biashara byane bo mpaka kugera wano ngikiagerete ngwachora sangao ogate batiga bono chora somucho yobosongo ogendera gokora oboncherere bwa gasenseme yiga bono engaki ina site gokora oboncherere obo ogendo kiagerete na chigochore town inde dirikare abantu bakarure kuru Nyamira urubogira ngorogoro urumate ubogere no bagachire bosonga kwa juakali ngaki kiragenda sema jinde chimo chisiko Bia mana sana umwancho muri abigeta seni kya Ndizi TV ni batogerete gusanga imeyo mu Esabari yo boncheria singa kitoko sanga no moncheria ojuakali kurwagaiga ase omuchobo songo nabereka ngo tesemenga ekero kwigora oboncheria bwabo neboneta kwarigereria asaga ya una era sensemo ya yanyenta ko bakagochora omuchobo songo asaranyara ko bagakonyora chi customer chae bono ko ikira aso omuchobo songo kwamanyire korosi ebinte biga bya juakali customer yage ntangani na kigwa yenyorete
customer yane na nyorete turoche binde bia jua kali birobyo mostly yakere customer etagete gento nande keroche igego chamba koro ono na oba customer ba site kono goja igo egere tukanara na mona barabo of course binde bitokoni bimbire ngedi no tware customer yane ebie bire bia banda bange kozino ne chike bono ari mondo mongo chikono bongone bia banda bange bono njengo bekaga na gaje customer ekero korigereria oboncherera bwa jua kali ebinto nebinge kogani ekero korigereria noganeti materials noganeti bakori emirimo bawo kubwate siase emirimo yago aya sensemo yago konyora ekero kware kwegera kurwase omusani ogo konyora torakonga buye ustora twara besa chisaine okoigorera oboncherera bwaga aya sensemo yago nakibwachage abono kwanza kwane ekero na nsite bona site aba ngwana mbale bagachire na robi anga kiyo bagenda bachiboiro kachibiba bori na robi anga kiyo twako bona nje na kabatumira mabati na ro rali anya rosire ko sijini abatuma bere baletera dibako genda ere na anya borosi chikechi pakega era anga kiyo mpaka gutera boni ekero koimogete getambukiro kyogo chako gonchereria somo chobosongo akero kende none yamate yao nakia rigereti getambukiro kiga kwachage yamate ya ne mostly roka waibori budget koro gerere na obangeta no okay ande kwa jorre gasi ajwa kari na boko gendera kozimbaro gerene na vera kono ekero waiko mochobosongo bono nkwa bete gokonara no metekero montaro mogeni ase obonchereri oboiga kororore nga ntumetinga obonchereri bwajwa kalimbo bwate competition yerego aya sensemo yabona kikwa bete ko godil na competition ye rorende turoje garoro mutangani aro asande na bokora soka iga kidene na ara beto mudoro oro mwako ayo moyo aja konara lende bono tukanara na mona bare ngoro ekero kurigereria chi customer chiawo kero kwa barose tutotebe gosene jike ntangani gosene suguri ntangani gosene box ntangani nakiba bete bakoru ebirengereri byabo kubwatekana no bonchereria bwabo ebirengereri no bata bete nambia na rose nje ngai yarene na rose nje customer gendo kia ne gitano nje bagoke ngago kana wabono kana rera ekero kurigereria asense meyega ya jua kali abantu nabangi bakorosi ebintu ebiga bya jua kali ngiye kogera omontara atiye gochikogora egento korwa asense meria achakogoria asense yawe kulingana n'ebintu biri okorosi aiga bono ekogwatia nokogamba ne customer n'ebintu byao okorosi nang'aki roma tena tulega chibunde gatwensi jua kali maboko tabwekanye okorosi ebintu abokonyora na njendo sepisteri aite iroke chiko bono abokonyora ndegete aite chumeri igoro ndito sea undo nero kabegete bono beka somego yagora yata na agora kurwa sekretari igana gana mbakoro kagoja na ndo nyore chike ya mwabeka bireri uri agoreto bono abo kogendra komonyora chikasoma Ndema na sana mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV ni gotogendeta gusanga no monchereria ojwa kali oyo gendeta gotosemia amange gwetera obonchereria bwaye buna bereka gotosemia nga ekero obwate obonchereria bwago nere bya kwarosia egentekia nonye ne customer kere quality ya nonye customer kero yagurire nalyo naende ankyo era achina ne koletere chi customer chinde ekero kurigeria obonchereria bwajwa kali asomo chobosongo nemeche yende nimete kwa beri ko gotarasi chinsemo nakyo ko borengania somo chobosongo nakibo aiga bosongo egendo kero rekenge chichwa kali chinyinge na rosiri koros tole bintu ebia bikwamba koroka biroka bono chisanduku amabati oise ko wenda iroko gochio Gusii gochinini na nini okonyora barose pia mabati amao lakini bono ntuga jwa kali ituga bosongo oise kogore sanduku koruga tokorosiri batiriri kongurie bi nono kero koiriro mwana skuru na bana barasomera noremba tatu okona koyinyira ni gocha twanya kuyakera singinjo konyora ri batiero singiri kongu lakini chitaoni chinyingena na rata alirega na arobi Gusii nini na nini amabati aroro na ali no weka robe gete misige mengene ora sukuna ni gonyora ke gotagoka
ekero kurigereria asuboncherere bwa jua kali ngomete ebinto nebinge okogania buna bono erangi ngoganyore amabati aya ngoganyore aya se ebinto ebi byagogotumika kera litunga yogo chikwabyo ebinto ebiro kabono engaki yakorumaga antu agasumbokire sana kero twagachire twagora chirangi chiri chieduka chinyene chiagatuminire twagagire gendo kiaroroka na buyaraga lakini bono rere n'abantu bakona kung'ainia bajua kali bono rere tukugurira nginya twagora buru twanye mix neyende and twa mix yende bono ekero gwake gende gosoka very smart yes ngai mogo chimwachi oyiko togochi oyiko so mondo geto koroga ngagara twaja gwakera igachwa kali Noare udini omocho basongo gose nkoro Nairobi mogo chimoiko ngo mostria otoka uralia angene ema mata nyawo koroga no tukotata ya mange nkeko gera moko iyo koro omocho basongo ngimotari koyeri korwa so omocho Nairobi ana bagotweresanga kia amagoriale na igonte tora bwaterera butora soso mutumo komokego tokoirana ntosanga mange mbiamo na sano manchi muri beteseni kia Ndizi TV niko gende tagosanga na intwe imeyo morobero Esabari yo boncherera astagende tagosanga no moncherera ojo akali oyo berega kwerera naki oboncherera bwa bere korwa gachagete omwaka o 1984 Waika omwaka oyoiga o 2023 igoni gotagenda agende tagotosemia amange gwetera oboncherere bwa ekorende manchi muri bebya tetora gwaterera gabutogo traso asumutono komokego tokoirana ndosange amange gotobasa gusika tobasa kanyagera kwirana ndasegeka egekera Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator,